Sach-blev Claude Goujon. Div zouarenn a oa tost-tre an eil ouzh eben. Eno e oa daou lapin o chom, an aotrou Rouz, e-tal-kichen, an aotrou Griz. An daou amezeg en em gleve mat-tre e penn-kentañ. Bep mintin en em saludent. Laouen bepred. Ac'hanta, aotrou Rouz, penaos emañ kont hiziv ? a c'houlenne al lapin griz. Mat an traoù ganin, n'eus ket da glemm, aotrou Griz, a responte al lapin rous. Un deiz avat e voe trenket ar soubenn da vat. An aotrou Rouz az ae drouk ennañ. Pebezh truilhenn, pebezh loudour ar griz-se ! Din-me e vo adarre da skurbañ al lastez gant ar vezh ha lato. Nebeut amzer war-lerc'h e voe tro an aotrou Griz da glemm. Ata, Rouzig, n'emañ ket mat ho penn ganeoc'h ? Roit peoc'h din 'ta. Gant ho radio bouzarus ne c'hellan ket krignat war ar hotez. Ha bemdez evel-se e save jeu etrezo. Ma, biskoazh kemend-all ! Kozh dilhad a-istribilh dirak va fri ! Un euzh eo sellet outo. Hastit buan da dennañ anezho alese. Ne welan seurt ebet ganto. Mat eo, mat eo, aotrou Rous. 'Vel mar karoc'h met pakit an tamm soavon-mañ kentoc'h, deoc'h d'en em walc'hiñ. Ha frotiñ mat, rak flaer zo ganeoc'h. Neuze e kemeras an aotrou Rous un hiviz a-bouez. Gant ar voger-mañ em bo buan an dizober diouzh an imobil-se. Kenavo deoc'h, aotrou Gris, a lavaras al lapin rous en ur c'hoarzhin. Padal, an aotrou Gris ne oa ket evit gouzañv kement-se. Kounnaret ru e tapas krog en ur pig ha daou d'ar voger. Diskaret, freuzet net e voe homañ war an taol. An nebeud un nebeud poultrent a chome c'hoazh diouti a voe skubet buan gant an avel. Evel-just e savas berr spontus dres war-lerc'h. Draster daonet a youc'he an eil, laer douar, chaoker kaol a responte egile. Ha taolioù ha kanoù da strakal, daou, strak. Hemañ a groge, hennezh a sache. Pak an dra-se en da lagad, eme unan. Diwall ouzh da zivskouarn, eme egile. Taer ha didruez e oa an emgann. Betek ma erruas ul louarn, ul louarn du gant an naon. Sell 'ta, amañ 'z eus daou skouarnek oc'h en em gannañ. Ar re-se a rafe va jeu din evit lein, emezañ outañ e-unan. Ur c'hoari e vo lakaet va c'hrabanoù warno. Gortozit un tammig 'ta, n'eo ket echu c'hoazh. Hag al louarn da ziskenn e bav e foñs an toull. An eil pe egile a deuin a-benn da bakañ emichañs. Rous pe griz, din-me ne cheñch ket blaz ar c'hig lapin. Tra m'edo al louarn oc'h esañ tapout krog en ur skouarn bennak, an daou lapin a lakae berr evit toullañ ur riboul etrezek an douarenn all. Al louarn, nec'het un tamm bihan, a glaske kompren pelec'h e oa kuzhet an daou lapin. Ne welas ket anezho o skrapañ kuit dre an eil douarenn. Pell e oa ha dizañjer e oant pa oa c'hoazh ar paourkaezh louarn o skrabañ en aner douar e foñs an toull. Adalek an deiz-se e voe an aotrou Rous hag an aotrou Gris ar gwellañ kamaladed er bed adarre. Ral eo gwelet anezho oc'h en em chikanañ nemet pa vez ret. Ar riboul nevez a ya eus an eil douarenn dibenn a zo bet aret ganto. Evel-se e raent. An eil mont da di egile.